Ano nasa ano yun? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mahalo na Kuya Ramir itong sugatas bagantig lalaag sa Graham's, ano to? Sa Graham's basta. Then, ako pa rin magtaram ki brand. Sabi ni, si Francia all-purpose cream. Sa bagay, baka mananggad siya brand. Mahalo na Kuya Ramir. Kaya sabi kang nabasa ko, then na ngayang una kita mag-salad, then ang una ngaya kita magibong nga ki Graham's. Ano nang una ngaya, hapros na lang ngaya sa likod. Imagine, 83 pesos. And kasuhapon sa paglibot-libot sa mga grocery stores, nagpupuuna po mga tugang-an itong sa mga bundle baga. Itong sumabakal ka ngaya ki mga instant noodles, tapos may kasarabay na biskwit. Pero kung sa pagtubod mo po nakakatipid ka, tapos pag compute mo man gara itong presyo kang itong duwang produkto, yung man gara diit na diferensya. Sabi nga ni Ibaga, sabi ni Dr. Paul Alani, sa nahihiling ko ang mga comment niya sa Facebook, iyan kaya ngayaan gusto. Aram na nindo ang gustong sabihin ko. Oy, duman sa mga magurang bad po tabi day pa nakakaulian sa indong mga aki. Suspendido na po ang klase digdi po kasubago pang aga sa bilog na probinsya kan Albay in all levels. May nakapadara sa Kuya ki informasyon and litrato. Kasi bago Kuya Ramir dyan sa Ayala Malls, Legazpi. Since pero may masakitang niya na ang mga activity ta. Dakulon talaga ang mga estudyante nagbabaralagaw-bagaw. Para po duman sa mga magurang, i-check na po tabi ang mga kwarto kan na aki nindo. Tabaad po day pa makauli. Day na po tabi nindo paghalato na dumiklum pa. Dawa sabiyo na medyo nagrahay-rahay na ngaya Angel an panahon digdi sa tuyang sa muya ngayon lokasyon. Ta medyo nag-aga-aga po sa paguran kasuhapon and magpasiring ko di kasi bagong aga dyan sa may Camellia. Medyo halangkaw Kuya Ramir ang tubig and sa ngunyan pagtubod ko medyo naghupa naman ito. Ayan na, suspendido pa po ang klase and mag-alat na lang po kan abiso na ipapaluwas kan gobyerno provincial kan Albay kung sa aga, baad lamang magmaray na po ang panahon. May naghahapot tigdi, kasabay niya Angel kan suspension kan klase. Kung suspendido man da po ang pagbabakuna. Nag-search ako ka na abiso digdi po sa syudad kan Legazpi nguna na pagkaldaw ang vaccination schedule po digdi sa Legazpi or ang vaccination kontra COVID-19 ang nagpapadagos po nguna sa mga mannilain na mga vaccination centers or vaccination sites po digdi sa syudad kan Legazpi. Sa abiso po na ipanaluwas ni Alcalde G. Rosal, ang muna na pagka-daw November 15, 2022, nagpoon po ang pagbabakuna 9 a.m. dyan po sa Legazpi City Convention Center lobby. Iguanin kids vaccination, pediatric vaccination, and adult vaccination. At the same time, igaman po ni pagbabakuna dyan sa SM City Legazpi, Yesiano Mall, Ayala Malls Legazpi, Gaisano Mall, and LCC Main. Sagod po yan alas 4 nin pagkahapon. And igaman po dyan sa City Mayor's Office, ground floor lobby, City Hall, Albay Public Market, and Legazpi Public Market. And niyaon dyan sa Barangay Buragbis, Legazpi City. Naghahanap ako Kuya Ramir kung sa mga barangay na digding harani an igwaki flu vaccination. Tadipisel na po bagaan panahon, medyo ininaan na pag November and December, inina po ang panahon na tag-ura na. And dipisil talaga pag ano kaya ako siri puno na ako. And date lang na uran sa kuya pag day ako nagbabanlaw kaan or maski nga ni magbanlaw ako pag natagitihan, ang tendency po kayan
sisi po nun talaga ako. Mas maray na ito, Kuya Ramir, na subugabog po bagang tigapod. So grabe po ang uran. Mala ka na naramduman ko sa pagpauran minitra sa marilita na ka na maritime procession. Iraki just stress, taday man ako tiga kalintura or siipon ka ito. Kaya naghahanap ako ngunan igwa po in available na flu vaccine. Sabi ni Ma'am Maricel Carilla, magandang hapon po. Kay Kuya Ron Aranya, nakaantabay man po siya from Bacoor, Cavite. Kay Sir Louie Ariola, nakaantabay po from Sorsogon City. Kuya Louie, maray na pagkauto po tabi sa imo dyan sa Sorsogon City. Kay Ma'am Maria Teresa Velarde Padilla, nakaantabay po ngunyan, watching and listening from Ampangan po kang La Piazza, Padilla Store. Ay, maray na pagkauto po ate. Long time no see. Na-miss ko dyan, Kuya Ramir. Every morning, kana ko ang nasa field. Dyan kami ni Kuya Daboy Mata na mamahaw. Kung di ako nasa sala, iyo inian na tigpapamahawan mi dyan. Nagpa-parking lang kami dyan sa parking lot kan sarong hotel. And yaw kami dyan mga... Pag nakabareta na akong alas 6, pag nakabareta ako alas 6 kay VP Henry, tapos siga halat-halat mi lang na makapamahaw kami Kuya Henry the Boy Mata. Si Ma'am Bingi Magishi nakaantabay man ngunyan. Si Press Arnel Meliena Lorente sabi na, hello Ma'am Angel, regards po sa pamilya ko dyan sa Barangay de La Paz. Lalo na po kay Kapitana Alma Miliena Andes watching from Santa Rosa Santa Rosa City, Laguna. More power po sa DCGB. Kay Sir Nelson, kay Kuya Nelson Serrano sabi na, hello ma'am, kumusta na po? Watching from Darasa, Tanawan, miss ko na po kayo. Oy, batiyon ko lang po nin happy birthday ang Regional Director po and very accommodating na Regional Director kan Land Transportation Office. Si Regional Director Francisco Ranches Jr. And at the same time, birthday man po ngunyan kan, kundi ako nasasala, ni OIC Provincial Director kan Albay Police Provincial Office, si Sir Fernando Cunanan Jr. Inyang tigapod na Iron Cup. Happy birthday po sa inyong duwa and sa gabus man nagsisiliber po kan sa ina mga kumplian yung ngunyan na pagkaldaw. Happy birthday po hali po digi sa DCGB. Ano po man Kuya Ramir? Ang nakakaibahan ko po sa Lalo Technical, ang Samuyan Chief Technician, Ramir Tanay. Sa IT niya po dyan si Richard Astor asin si Tresha Mariletana. Maray na pag-auto kay Tita Feresa and kay Ate Jana Letana. Pero may yan trash kasugpon. Sa newsroom niya po dyan si News Director Edwin Peralta, si News Manager Marlela Cruz, si Francia May Boras. Maray na pag-auto kay Tita Lydia Boras. Nakaantabay po ngunyan dito. Tad po tita, mauli si Francia. Ma-meeting lang po kami saglit. Di ba po yung nangungudto? Baysa na po tita. Di man inimalo po. Saro masana pong kaon. Ako po ang silong nakakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Pai, nata, totoo na magkaiba ang penalidad sa 15 anyos ang edad na ng habas kumpara sa may edad 30 anyos na maski parehong krimen ang sa indang nakomiter? Totoo yan. Sigon sa Republic Act 9344 na inamyandaran kan Republic Act 10630, ang 30 anyos saro ng adult man